according to the voice of man. Secondly, soft hands of the knees. And thirdly, then, you can see they usually hold a holly whip. And that is an extension of the hand which strokes either side the horse to support the increased comfortability of the hand. So these are the traditional rules. They were built in 1923 and 1912. They're very under antique. As an anthropic, I believe it's that. And an unload will recover the wife of Mary Sigalai in the local Sabbath. Now, these were the delivery people of that period. Now, if you look at the costume number, the back of his cart, he has a food mark. And that suggests that he actually was out on the road for most of the day. Delivery cart, he was doing pictures and fish numbers and having a lot of to go away from land and come back for more. So the tendency is that one people will be out and back to Gyrru to bring the other people who's coming to Gyrru for the day, not only to do the effort to veg, but also pick up the land and go on as well. A variant landline, this is Joanne Hathen, OS Assistant Officer, and your wife. Mae yna ddoi gerbyd hardd iawn o'n blaenau ni fan hyn yn y prif gylch. Dyma ni gystadleuaeth yr ymddangosiad Masnach Ysgaf. Mi oedd yna bedwar, ond dau sydd wedi dod i'r prif gylch, ond maen nhw yn dipyn o bictiwr hefyd. Dau eitha gwahanol i'w gilydd hefyd yn dos. Wel, mae creffylau yn agos, wrth gwrs, ond mae'r cert yn wahanol, yn hollol wahanol, ydyn nhw. Ie, oedd hi'n amlwg o'n i'n edrych ar y cyrs. Wel, na fi. Mae'r rwnod wedi bod yn hir. Ie, wir. Ie, hwn i allwn ni weld o'r cyrs beth yw ei gwaith nhw, achos na beth sy'n bwysig wrth gwrs fel part o'r beirniadu yw ar y cyrs dy hun. Fel arfer, wrth gwrs, yn y blynydde, dros y blynydde o'r rhain yn cael ei ddefnyddio yn bob dre, yn bob man, ynddi fe, i werthu am felly beth. A maen nhw wedi penderfynu yn barod. Odin. Pwy yw'r enillydd? Mr James Hyatt. Cream of the crop. Cream of the crop, a mae hwnna'n iawn, achos ni'n gallu gweld bod y cart sy'n gyda fe yn gwerthu hifen a llath. A mae'n byth braf i roi rhyw fath o deyrnged i'r gorffennol mewn ffordd ar math o waith byddai'r cyffylau mae wedi'i wneud yn dyfe. Odi wir, ie. A wy'n siŵr, mae'r cartyn mae rhywun wedi safio fe, cadw fe, achos wy'n deall mae'r ddoi sy'n yna cilch wrth gwrs wedi'i wneud jobyn o waith blynydde nôl. A rhywun siŵr wedi cadw nhw'n lan neu ffindio fe a wneud y lan erbyn dangos yn dyfe yn y dosbarthu. So, ydy, mae fe'n bleser gweld e, mae rhaid gweud. Ie wir, Cream of the Crop i James Hyatt, sydd yn ennill ac yn ail wedyn, yw i Mr Dawn Groom, Thorny Side Gold Dust. O, lwynion, dipyn yn wahanol fan hyn. O, di, four-wheeler i hwn. Dipyn yn wahanol. Four-wheeler yn dyfe. Y cart cynta ac yr un wheel costa, maen nhw'n gael hwnna, wrth gwrs costa, yw... Yw'r ail, ond yn ennillu ddiw. Llon gyfarchedig gwresog fan hyn i Cream of the Crop yn berchen i Mr James Hyatt a'r ennill y gystadleuaeth yma ar gyfer ymddangosiad Masnach Ysgafn yn deyrnged hyfryd i'r dyddiau a fi. Tipyn o waith fy nawr a heledd i gadw popeth yn lan ac yn polisio popeth yn lan, di fe? Ond mae fe'n bictiwr to, ynddi fe, mae'n rhaid gweud. Cream of the Crop, wrth gwrs, wedi cael ei fagu gyda Mr Andrew Benny. A gallu di weld bod hwn, se ti yn rhyw stryd, yn rolau'n Llundain, gallu ti drafeili. Mewn dwy funed o un pen i'r llall. Pam dad ar ceffil hyn, mae'n rhaid gweud. Mae'r bancyn gyferbyn yn ei fan hyn wedi llanw reit i'r top. Pawb yn cymryd i sef fan hyn hefyd yn yr Eisteddle. Yn barod i weld y cystadleuthau sy'n wedi bod, yn dal i barhau. Mae'r het yn dod i ffwrdd fyna. Ffarwelio ar prif gylch. Cyn bod ni'n mynd ymlaen at yr arddangosfeidd. Drwy gydol y prynhawn.